ministrile ma püüdsin rääkida, milliseid tegevusi me planeerime. Ja näiteks Metsaakadeemia märksõna alla käivad tegevust, mis tähendab just ühiskonnas võtmeisikutele, otsustajatele, nimetame seda koolituseks, aga seminaaride ja ürituste kaudu selgitada, mis asi on metsade majandamine, et meid mõistaksid ka olulised rahva arvamuse kujundajad, meedia mõistaks meid, et metsanduse positsioon võib-olla on tihti põhjendamatult olnud rünnatud. Ja kui küsida jällegi tavakodanikult kaks lihtsat küsimust, siis kõik me tahame elada puidust keskkonnas, et meie hoone oleks loodussõbralikest taastuvatest materjalidest tehtud, aga kui jällegi küsida, et kas metsarai on hea või halb, siis tihti kostab põhjendamatud kriitikad, et metsad võetakse maha ja maastikult kaovad ära ja vanu metsi ei ole. Et selles mõttes on metsameestel võib-olla jäänud üht-teist selgitamata. Ja niimoodi eelmisel aastal meil kujuneski välja üks arusaam, mis või üks tegu, mis oleks vaja teha, mida keskkonnaminister on väga toetanud, et fikseerida metsamajandamise hea tava. Mis jällegi ei tähenda üldse seda, et oleksid suured vastuolud, vaid vastupidi, lihtsalt aegajalt on need ühised arusaamad vaja ka kirja panna ja lausa erinevate huvirühmade poolt allkirjastada. Noh, näiteks kui me räägime metsade majandamisest, siis nendest põhitõdedes peaksid kindlasti ühel meelel olema metsaomanikud, nii erametsaomanikud kui ka riikmetsaomaniku ja majandajana ja kindlasti siis metsa- ja puidutöötlejad. Ja kui siia juurde ja kõrvale panna metsateadus, näiteks Eesti Maaülikool, siis oleks see juba küllalt laia põhjaline ühiste arusaamade fikseerimine. Juttu oli ministriga meie metsanduslikus sellisest iga-aastasest suurüritusest, mis on siis kevadine visioonikonverents metsanädala raames. Ja just sellel tuleval kevadel eesoleval metsanädalal ja visioonikonverentsil me tahame rääkida kaitsealuste metsade majandamisest ja jällegi just sellest aspektist, et me ei pea metsade kaitsmist, keskkonnakaitset, liikide kaitset vastandama puidu varumisele ja meil Eestis on ikkagi pikaajalised traditsioonid, meil on kogemused, teadmised, metsanduslik kõrgharidus on 1920. aastast, meil on metsanduslikud kutseõppasutused kogu aeg tegutsenud, metsamehed on saanud teha mõistlikke otsuseid, nii teadmiste kui oma kutseetika põhjal. Meie metsades on elurikkus säilunud ka läbi nende aegade, kus metsa oli võib-olla 2-3 korda vähemgi ja seetõttu me ei pea häbenema oma eelnevad tegevustega seda niimoodi eitama, vaid võtma sealt üle selle, mis on jätkusuutlik ja niimoodi me kindlasti oskame ka metsi edaspidi majandada, et erinevad väärtused Eesti metsades oleks tagatud ja me oleme ikkagi metsarikas maa, me ei pea metsa ainult nende kaitsealana võtma, vaid mets puiduallikana annab tööd, leiba nii paljudele, alates metsaomanikest kuni puidutöötlejateni, kes kõike puitu väärindavad ja seal lisandväärtust loovad. Nii et aegalt on vaja need arusaamad fikseerida ja vaadata, kes ka siis on kõik ühel meelel ja kui keegi on väga erineval seisukohal, siis on meie püha kohus neile selgitada, et võib-olla probleem ei ole nii suur, kui see emotsionaalselt kuskilt poolt vaadates näib. Ja neid asju oligi nagu minu eesmärk ministrile selgitada. No siis seda asja siis Norrast ühe uue projekti koosolekult, et tegemist on siis nimetusega Wavelstop, et mis on selle projekti eesmärk ja miks nagu erametsa liit sellesse projekti nagu on kaasatud? Wavelstopi laiem eesmärk on välja töötada sisuliselt taimlatele sellega tervik lahendus, tervik liin, et taim ja metsataimis on siis kuusk mänd, et neid vahatada, et see vaha kaitseks siis seda taime metsas männi kärsaka vastu ja eesmärk on saada siis selline täisautomaatne liin, kus ei, ütleme, see käsitee oleks minimaalne ja taimlatel oleks võimalik seda kasutada, ehk siis taim vahatatakse automaatselt, pakitakse automaatselt ja siis need vahatatud taimed on siis võimalik viia metsa, et projekti on väga paljud osapooled kaasatud, ülikoolid näiteks, kes siis uurivad ütleme selle vaha omadusi ja vaha mõju taimele, vaha mõju männikärsakale,
ja teisalt ütleme siis masinehituse pool, et institutsioonid, organisatsioonid, kes tegelevad konkreetselt selle masinehitusega ja nüüd meie eesmärk, Erametsaliidu eesmärk ja ka Läti metsaomanike organisatsiooni eesmärk või selline huvi selle projekti juures on see, et see tervik lahendus taimlatele tekiks, et see tervik lahendus võimaldaks sellise tootmise sisseseadmist ka Eestis, Lätis, väiksemates taimlates ja et see siis rakenduks ja rakenduks selliselt, et need metsaomanikud tulevikus saaksid osta selliseid taimi ja olla selle läbi kindlad, et see männikärsaka kahjustus oleks siis selle võrra väiksem, et kui ta täna on. Jah, projekt on tänaseks kestnud vist 4 või 5 kuud ja hetkel tõepoolest on ta üsna algusjärgus. Sellegi poolest, mis nagu koosolekult kõlama jäi, on see, et osapooled soovivad masina esialgset prototüüpi juba nii-öelda käega katsuda selle aasta lõpus. Et eks edasi on seal juba selle prototüübi, ütleme siis 2014-2015 on siis juba selle prototüübi baasil sellise toimiva lahenduse ehitamine ja et selles mõttes see projekt on pikk ja eks see ütleme see masinehituse pool ongi see disaini pool, milline ta peab olema, milliseid taimi see masin saab vastu võtta, et eks see kõik võtabki aega. Et mis ikkagi siis on see kõige suurem puudus praeguses jahiteaduse eelnõus? Võib-olla on puudus see, et riik ennast tagant ära tõmbas. Ja võib julgelt välja öelda, selle lause võite ka panna sisse, et miks on noorendiku perses paljudes kohtades jämedalt öeldes. Ma arvan, et 5 aastat mees võib ütelda niivisi. Et jälle see on riigi töö. Riigi tegemata töö. Riik tahtis, et nii palju loomi on. Kas jahimehed ütlest või pole öelnud, riik otsustas, mitu looma on. Jahimeestel polnud ütelda midagi. Ja kui jahimehed tahtsid lube vanasti juurde saada, siis öeldi seda, et loendata valesti. Ja oli ju sikku kena amet, nii keskkonna, siis oli keskkonnateenistus. See ütles, mitu looma on, ijum on, mitte jahimehed. Ja, aga riik võiks asja taga olla ja sest minu mõelest eelmine tegemata töö on ju kõik riigitöö. Mingi vastutus peaks olema. Me ei saa ainult jahimeeste selge kõike lükata. Ise ma olen ka jahimis, vaatan suure kurbuse, loome on palju. Ma ütleks ühe asja siia vahele, kui maaomanikud elavad meil kapitalismis. Jah. Metsandal on õigus. Nende eraomandi küsimused ja omandi küsimused üldse on nendele selged. Aga jahimeid elavad meil täpselt selles samas sotsialismis, kus me oleme tulnud. Ja siin on praegu ikka antagonistlik vastuolu tänu sellele. Me 4 aastat oleme seda seadust arutanud ja ilmselt arutame veel, sest mina ka ei ole eriti usku mulle, et see Riigikogus niimoodi läbi läheb, nagu praegugi on see kompromiss. Ütleme nii, et palju jahimehi on ju, nemad ei saagi maaomaniku probleemidest aru. Nad ei ole probleemi seeski. Tema tuleb nädala vahetuseks välja, võibetan tal lihatükid arvus, võibet mida veel, eks ole. Ja mul viisi kõvaks ajada palku teha, aga maaomanik on oma probleemide sees. Teine asja on see, et on ka kahte sorti või kaks erinevat võtlemisviisi on maaomanikel. Need, kellel maa on nagu elatusvahend ja need, kellel on ta hobikorras kuskil käia. Väikestel tükkidel inimene, kui ta suvitab seal peal või teeb, ütleme ka oma vabastajast natukene osaraiet, see teda ei häiri see jahimees. Aga inimene, kes tõsiselt tahab metsa kasvatada, sellel on ikka probleeme väga palju. Kui nüüd rääkida sellest väidetavalt kõige suuremast võidust, mis selle seaduse eelnõuga nagu saavutati, on siis maaomaniku ja jahimehe nii-öelda see lepingu teema, et kuidas sa sellesse suhtute? See on ju enesest mõistatav,
et kui ma lähen teise maha peale, eks ole, mul peab ju kokkulepe olema. Ei, no see ongi, kapitalistlik mõtlemine on see, et lepinguga kasutatakse sinu vara. Jah, täpselt nii. Sotsialistlik mõtlemine on see, mis siiamaani on toiminud kogu aeg. No, siin on ju Eestis küll jahiseltse, kes ei pea maamanikust ju mitte midagi. Ega see öörune pole naljapärast tulnud, et me oleme siin praegu. Siin on suurepärane jahiselts. Nendega on, nad ise otsivad kokkuleppid, eks ole. Aga on jahiseltse, üks on Iiumal isegi, kes ei otsi kokkuleppid. Ei tahagi kokkuleppida milleski. Nii ta on. Ja mis on nüüd niimoodi, et kus võib ikkagi tekida probleemid on, eks ju see, et paragrafil teadagi on kaks otsa, et mõlemas otsas sikutada, et aga just, et kuidas see, nagu see tähistamine peab olema, et selles on praegu seal see lepingu vaja, et millal ikkagi lepingut on vaja ja millal see piir on tähistatud, et seal on sellised küsitavusi ja küsimus ongi selles, et miks see peab olema nii mitmed moodi tõlgendatav, et kes sellest siis võidavad. Aga noh, loodame parimat sellepärast, et see jahis, me oleme siin samas oma seltsiga selles samas majas, selles sama laua taga siin kuulanud sellest uuest jahiseadusest läbi aastate mitmeid inimesi veel rääkimas ja et see nüüd lõpuks on nii kaugele jõudnud, et ta vähemalt läheb sinna Riigikogusse, et see on ka edasi minek, et vähemalt see mõtte viis, et selline seadus nagu praegu meil täna veel endiselt kehtib, et selle seaduse aeg on läbi, et nii kaugele on vähemalt asi jõudnud. Küsikul Kalle, kas see seadus inesest võib muuta ka olemasolevat siis jahikultuuri näiteks? No, idee poolest tore oleks, kui ta muudaks. Ma ise usun küll, et kui nüüd see lepingute sõlmimised maaomanikega tulevad, eks ta peab hakkama jahikultuuri ju muutma. Ja vaatame vaikselt seda poolt ka, et osa jahiseltse tegelevad ju kõlvatu äritegevusega maaomaniku arvelt. See on jahiturism, kallid mehed. Ja ma olen veendunud, et maaomanikul ei ole selle vastu midagi, kui tema maa peal jahti peetakse. Aga see osadel jahiseltsedel selle turismi ütleme nii, et see osakaal on suhteliselt suur. Ja see asi peaks toimuma kooskõlas ikka maaomanikuga. Ja sealt hakkab see kultuur pehta. Ja minu mõelest jahimees peab teadma, kus need piirid on ja võtad ju, kui sa ei tea, kus see piir täpselt läheb, no sellest ju ei ole midagi, eks ole, aga sul on võimalik igalt poolt ju maaregistrist igalt poolt vaadata, sa pead tundma ju seda maad, kus sa jahil käid. Ei ole seda, et ma tulen linnast, viskan püksid nari peale ja panen kohe jahile. See ei käi sedasi. Ja see peab olema, mina ikkagi leian seda, et jahindus peab olema sisuliselt ikka kohalike või maaomanike obi.